Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Александр Бречалов Удмуртилэн тӧроезлэн ужоскетаз пыриз. Сӥё-дано ужрад ортчиз Кун Кенешлэн куатетӥ ӧтчамезлэн нырысетӥ сессиезлэн кенешоназ операя но балетъя кун театрын. Александр Бречаловез ӟечкылаз Россия кунмуртлэн Приволжск федерал округысь ужоскето муртэз Михаил Бабич, элькунлэн дано кунмуртъёсыз, кивалтэтлэн ёзчиосыз. Ужрадэ вуылӥз Светлана Пикулева. Вылӥ кивалтӥсьлэн ужоскетаз пыронэз — Конституциен юнматэм сӥё-дано ужрад. Сое нуэ улосысь быръёнъёсъя ӧрилэн кивалтӥсез. Виктор Кушко ялӥз 10-тӥ куарусёнэ ортчем быръёнъёслэсь йылпумъянъёссэс. Соку куара сётон участокъёсы лыктэм 78 процентлэсь ятырзэ, яке 324 300 муртлэсь куараоссэс люкаса, Александр Бречалов вормисе потӥз. Быръем тӧро элькунлэн кункатэз вылын ӟуч но удмурт кылъёсын анткыл, присяга сётӥз. Кыл сётӥсько Удмурт Элькун тӧролэсь ужоскетъёссэ быдэсъякум, адямилэсь но кунмуртлэсь эрикрадъёссэ но эрикъёссэ гажаны но утьыны. Россия Федерацилэсь кункатсэ, федерал катъёсты, Удмурт Элькун кункатэз но Удмурт Элькун катъёсты быдэсъяны но утьыны. Калык понна оскымон ужаны. Выль тӧро одӥг кыткетын ужалоз Кун Кенешен. 10-тӥ куарусёнэ солэн но выль ӧтчамез быръемын. Одӥг кыл шедьтом, оско депутатъёс. Али ваньмы валаськом, асьме элькунамы выль этапез кутске шуыса. Соин ик, конечно, сюлмаськонъёс трос, трос пӧртэм малпанъёс но, юанъёс но, но туж оскем потэ выль кивалтӥсен но, со юанъёс, кудъёсыз туж, шуом, асьмелы матысь луо, висьытӥсь юанъёс асьме элькунмы понна. Со герӟаськемын удмурт калыкен но, йӧскалык политикаен, вераськиськом ведь со пумысен. Соос одно ик котьку но приоритетын луозы шуыса оскем потэ. Егит тӧролы аслэсьтыз сӥзёнъёссэ вераз элькунлэн дано кунмуртэз, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн дано азьмуртэз Валентин Тубылов. 1990-тӥ аръёсы, кунамы улон-радлык воштӥськон вакытэ, со кивалтӥз Удмуртилэн Вылӥ Кенешеныз. Со вакытъёс возьмато: воштӥськонъёсты малпаськытэк лэсьтыны уг яра. Сомында перестройка лэсьтӥм, что ваньзэ усьтӥм. Экономика но, союзмы куашка. Вот мыным, малпасько, калыклэн со йыраз кылиз. Со, шуом ини, ну, ужрад. Сое берыктыса валан. Ничего, что уз-а меда лу нош ик сыӵе шуыса, адями кышкатскемын. Ну, мон малпасько, со уз лу. А вот воштӥськонъёс луыны кулэ. Пичи Пурга черкогуртын улӥсь Александра Кузнецова Александр Бречаловен нырысьёсыз пӧлын тодматскиз. Солэн юрттэменыз ожысь ветеран Вормон нуналэз Москваын, Горд площадьын пумитаз. Ветлӥз со ми доры вал первой ик но. Умой потӥз, кельшиз мыным со. Умой, мед луоз главой. Ваньзэ медаз кушты, ваньзэ уг кадь мед лыдӟоз. Весь нациосыз мед умой удалоз. Шаерамы улӥсь котькуд адями туннэ оске: выль тӧро умой пала воштӥськонъёс ваёз. Со озьы ик луоз, асьмеос ужамы ке валче, оскытэ элькунлэн выль кивалтӥсез. Светлана Пикулева, Андрей Бусыгин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэсь сенатор но быръемын. Со Россотрудничество агентстволэн кивалтӥсез Любовь Глебова. Указэз юнматӥз Александр Бречалов. Элькун тӧро пусъе, Любовь Глебова Россия парламентлэн вылӥ палатаяз Удмуртиез кужмоятыны кулэ. Талэсь азьло со Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн советникез луыса ужаз, Россия азьмуртлэн Приволжск округын ужоскето муртэзлэн воштӥсез вал, кивалтӥз Рособрнадзорен. Любовь Глебова мерлык, дышетон но тодос ӧръёсын эксперт лыдъяське. Нош Кун Кенешлэн тӧроезлэн нимыз тодмо луоз 26-тӥ куарусёнэ. Солэсь азьло, 25-тӥ куарусёнэ, «Единая Россия» партилэн улос ёзэтэзлэн кенешез люкаськылоз. Ӵапак отын ӵектэмын луоз парламентлэн выль кивалтӥсез, вераз партилэн Удмуртиысь ёзэтэзлэн секретарез Владимир Невоструев. Ёросъёслы азинскыны юрттоз сэрттоно-пертчоно ужпумъёсын карта. Туннэ котькуд муниципал кылдытэтын сыӵе ужкагазъёсъя ужало. Быдэстоно ужпумъёсын карта — ёросэз мер но экономика ласянь азинтонъя программа. Алнашысь сюлмаськытӥсь ужпумъёсын тодматскиз Юргис Алексеев. Алнашъёслы сюлмаськытӥсь ужпумъёс мукет ёросъёсын улӥсьёслэсь трослы уг висъясько. Нылпи садъя интылы кулэяськон соос пӧлысь одӥгез. Ёрос центрын 3-ысен 7 аресозь пиналъёс ваньмыз интыямын, но нылпи садъёсысь группаосы чакламлэсь тросгес нылпиос ветло. Интымы уг тырмы. Вот соин ик, вот, если пуктӥмы ке детский сад 200 интылы, Алнаше, тогда уже Алнашын луоз более-менее, интыямын луоз нылпиос. Нылпиослы но дышетӥсьёслы эркынгес луоз Алнашын школаез пуктон ужъёс йылпумъяськизы ке. Пӧртэм мугъёсын сэрен со ӝегаз, но Удмуртилэн тӧроез Алнаше вуылыкуз оскытӥз: коньдон луоз. Ждём решения. Всё равно это будет ближайшее заседание правительства, которое должны утвердить. Гуртъёсысь ваньмыз сямен школаослэн липетъёссы берло аръёсы выльдэмын, школа укноосты но воштон уж нуиське. Малпанъёсын культура юртъёсты выльдон. 37-го года постройки клубмы, деревянный. Ну, считай, что получается, уг яра ни отчы, это, адями пыртан пол, озьы ик каремын на. Пуктӥськоз-а, уз-а, планировать каро пуктыны на 200 мест. Мукетыз сюлмаськытӥсь ужпум — сюресъёс. Соосты выльдон уж нуиське ке но, со тырмыт ӧвӧл, шуо ёросын. Если каждый аре ми где-то 27-30 миллион тыр сюресъёс лэсьтӥськом ке вал поселениосын, чисто поселениосын, то туэ, конечно, уксё висъямын ӧжыт, где-то 7-8 миллион гинэ. Вот, наверное, вот кулэ солы, сюрес лэсьтонъя ужез дальше паськытатыны, чтобы уксё большегес выделить карыны. Вераны кулэ, Алнаш гурт удысъя ёрос, соин ик гурт ваньбур поттонэз йылэтон озьы ик валтӥсь ужпумъёс радын сылэ. Трос ужъёс лэсьтӥсько 2020-тӥ арлы 1 миллион тонна йӧл кыскон программая. Кылемын но тӥни ми ньыль скал гидь пуктӥмы, туэ тоже уже кыкез кутскемын ни, одӥгез практически 200 йырлы кудӥз ке пуктӥське СПК «Урокинын», соиз вуоз ини матысь дыре. Но ещё кыкетӥез пуктӥське, пуктэ ООО «Родина», туннэ нуналлы 300 йырлы. Соос каркасэз вань, ну, ужъёс мыно. Гуртоос оско 1 миллион тонна йӧл кыскон программа азинскоз шуыса. Агропром огетэз азинтонлы дурбасьтэмзэ вераз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов но. Али та удысъя нимысьтыз концепция кылдытӥське. Ӧнерчиос чакламъя, та ужпумез огъя сэрттыны-пертчыны кулэ. Производствоез ӝутонэн артэ гуртысь мерлыко улонэз азинтонлы но саклык висъяно. Со пӧртэм ужпумъёсты огдыре сэрттыны-пертчыны юрттоз. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун тӧро Александр Бречалов удмурт кылэз дышетон борды басьтӥськиз. Со сярысь кивалтӥсь ивортӥз журналистъёсын пумиськылыкуз. Мне интересно, мне абсолютно искренне интересно, интересный язык. И вы, кстати, должны знать, что у нас теперь постоянно те курсы удмуртского языка, которые мы открыли в Москве, представительства, они теперь постоянно у нас проходят. И на это есть большой спрос. Представительство. Представительстве в Москве. У меня были сомнения, значит, будет ли запрос. А запрос есть. Та нуналъёсы Сьӧд зарезь дурын быдэс Россиысь финн-угор калыкъёслэн семьяосын кылдытэм коллективъёссы люкаськизы. Арня куспын Сочиысь соос понна «Финн-угор транзит» нимо фестиваль ортчоз. Элькунысьтымы ужрадэ кык коллективъёс мынэмын: со Кияса ёросысь «Пельга» но Шарган ёросысь «Шудо» семья. Маин паймытозы Сочие вуэм удмуртъёс Россиысь мукет финн-угор калыкъёсты, юамы телефон пыр Шаркан ёросысь «Шудо» семья коллективлэн ёзчиезлэсь Жанна Ермолаевалэсь. Сое финно-угорский центр Сыктывкарысь, в общем, в основном организаторы. И татысь Центр национальных культур организовать каремын, семейной коллективъёсты люкаса, бичаса, тани татын сыӵе фестиваль ортчытоз. Программа туж насыщенная, гала-концертъёс, концертъёс площадьёсын. В основном возьмато семейный коллективъёс асьсэ калыксылэсь кыӵе ке но семейный обряд, шуомы. Ми но семьяен лыктӥмы, асьме семьяен, ӵыжы сиён йылолмес возьматӥськомы. Нош дорамы мукетыз сяме пыӵам крезьгуро ужрад ортчоз. Вераськон мынэ «Элькуновидение» сярысь. Алнашын элькун конкурсэ пыриськон понна кастинг ялэмын. Отын котькуд мылкыд карись ассэ быгатонлыксэ возьматыны быгатэ. Артистлы валтӥсь куронъёс: кырӟаны быгатон, репертуарлы гурлэн но кылъёслэн авторзы ёросысь ик потэмын луыны кулэ. Но котькуд ёрос быръён уг ортчыты. Ижкарысь Октябрь ёросын кастингъёстэк но шедьтӥзы «Элькуновидение» пыриськисьёсты. Со элькунысь огез тужгес бадӟымез ансамбль «Тюрагай». Мед адӟозы, что «Тюрагай» коллектив вань, «Тюрагай» коллектив улэ. Малы ке шуоно, тӥни та «Тюрагай» коллективлы уже 82 ар тырмиз ини туэ, и самой бадӟымез коллектив республикаын, и соин ик тӥни та коллективез кызьы ке но ӝутыны и азьлань мыныны мед быгатом шуыса, соингес но пыриськом «Элькуновидение». Ижкарысь Москвае вуыны табере эшшо но капчигес но ӝоггес пӧрмоз. Кык арня ортчыса Ижавиа ватсаса кык рейс усьтоз. Ижкар — Муско — Ижкар ватсаса рейсъёс 2-тӥ коньывуонысен ужаны кутскозы. Самолётъёс арня ӵоже ньыль пол лобалозы. Вордӥськоны вирнуналэ, покчиарняе но удмуртарняе. Таӵе выльдӥськонъёс сярысь Ижавиалэн пресс-службаез ивортэ. Пусъёмы на, шаерамы улӥсьёс азьло сямен ик самолётэн Санкт-Петербургозь но вуыны быгатозы. Петербурге нуись рейсъёслэн радлыксы ӧз воштӥськы. Рейсъёсын тодматскыны луоз Ижкар аэропортлэн вотэс бамаз. Ӵукна понна ваньмыз. Кутскем нуналлэн иворъёсыныз тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.